Hun tai le tua zah ci phot ni ei. Lungdam ei, na na tu kik ua le. Kong Lai Siangtho sim nading Solomon la, Solomon itna la, a lian 2na, a neu 15 le 16 hong sim ning in ah. Solomon la, i Lai Siangtho i tawi a kibat leh 747 ah om ding hi. A neu 15, a lian 2 a neu 15, 16. I lengguite pakta ahih manin ngia no hon in, a suksiat ma-in tua ngia honte man ni, hong ci hi. 16na, ka ngaihno keima a hi a, kei zong ama a ka hi hi. Amah in unokpakte lakah a tuute cing a, 17na zong sim vet ni in ah, nitak huih vot mateng, nitak nitum mateng a cing hi. Sanang bangin mual tungah a sakhital no bangin a it lua tawh hong pai kik in. Lai Siangtho ah ka it pen, ka ngaih pen kei a hi a, kei ama a ka hi hi. Tuni in ah a kammal i sim Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah kong gen sawm pen uh ahih leh, ko nupa a dinga hat lo, a cing lo pipi mah in ah ka na zui uh, ci ni in ah, zan siam tentan ah ka na zui uh, kum 39 sung ko kikal a dinga manpha ka sak uh, tua 14 khawng, pawlkhat bel hong nawh gen nungin a hiang pawlkhat nawh gen theih loh zong om in cin, kum 39 sung ko nupa kikal a ka na zat uh, tua hong hawm nuam hi ung in ah, ko a pen a cidam pen cih hi zenzen lo in ah, a hang bel i sih dong mah hanciamte ta mah a kinungta khawm ding hi in ah, bek lo in ah, vantungah kitenna om nawn lo ahih manin ah, vantungah i zi, vantungah i pasal cih om nawn loin, Lai Siangtho Marka bangin ah, tua Sadusite in ah, numei khat in ah pasal nei, tua a pasal pen si, a nau in luahto, a sagihna tan kiluahto, vantungah tua nu pen kua zi hi ding hiam, ci a dot ciangin ah, Topa Jesu in, note in bangmah thei lo hi uh teh, vantungah kitenna om nawn lo hi. Vantungah vantung mite kibang ding hi, a ci hi. Tua ahih man leitung i kitenna, innkuan nuam, a cidam innkuan cih khawng hih leitunga zat ding na hi in ah, vantungah tua pen kigen nawn lo ding hi maw. Tua pen, tua bek hi lo in ah, i kiten sung pen na tom mahmah in ah, ko a dingin ah tun kum 40 a naih suak in ah, kei ka tangval lai in ah, 75 kum in ah, tan 10 ong, ka tan 10 on kum hi in ah, tua kum in ah camp khat, khangno camp, tua ah va pai, tua lai-ah bang va sin ka hiam cih leh, thu nih va sin, ka sin masak pen ahih leh, zingsanga Lai Siangtho sima thunget dan, Mangten quiet time a cih pen va sin in ah, tua pen tutan keima hih theih bangbang in ah, tua in ah hong zui ci ni in ah, tua bek hi loin tua lai-ah ka sin pen ka zi ding thunget ding hi cih phawk khia hi. Tua ahih mana 75 pan 85 tan, 85 August kha ni 11, 12, 13, tua a Dimnu ka muh pat hi in ah, tua tan kum 10 sung thungetna, Pasian kiangah thungetna nei in ah, nitak, ni nih ni nitak sim in ah, Monday in ah missionary te a ding ngenin em ahih manin ah, tua ciang tua Tuesday ni pen task kei a dingin ka maban ah ka zi ding ci in ah, tua dinga kum 30, kum 10 sung ka thungetna hi in ah, Pasian thu gen manlah mahmah in, ahi hangin ah zi hel man ngei lo, numei hel man ngei lo. Pasian kiangah, nang hong helsak inla, ken na na sem ning ci e maw. Tua bangin ah Topa in ah, ko nupa kalah den ciang genkhak behlap om leh tuate behlapna hi in cin. Tuni a kong gen nop uh ahih leh, ka nupa kal uh kum 39 bangteng bang hanga tutan Topa hehpihna tawh, ma pai thei ka hi uh hiam cih a lak nuam, a banga gen nuam hi ung ei. Inah Christian marriage cih pen, Khristiante kitenna cih pen hi lai ken tam lo gencianna khat nei lai leng ut inah, a hang bel Khristiante kitenna hi Norman Wright i gen, ka thugenna uah zang gige ung inah. Bang hang hiam cihleh kician mahmah, tom mahmah ahih maninah, khatna man bang gen hiam cihleh Khristiante kitenna pen mi nih inah Jesu Khrist tungah a kibup ap khinte hi ci. A nih, Jesu tungah a ki-ap khinte, kipiakkhiatna neisate mi nih maw. Koi lai-a, Texas mah hiam ah, AG khawmpi ah, khangno khawmpi ah, US te AG khangno khawmpi ah dotna dong kei ve ka thugen pat ding a. Na zi ding uh bangci bang deih ka cih leh tangval khat hong ding to in, "Sia, numei mah hi leh maw," ci e. Tu lai-a bel i zi ding zong tel mel lo, a diakdiak a America pa le pa, nu le nu kiteng khawng om mawkmawk ahih maninah, tua i zi ding pen numei mah hi leh maw ci-inah, hih lai-ah mi nih i cih ciangin numei le pasal Jesu Khrist tungah a ki-ap hi ding uh a, tua ciang amaute nih tung mah zong a ki-ap tuaktuak hi ding hi. Tua ki-ap tuaktuakna penah bangmah sitsim, ahih kei leh lawmnu lawmpa theih loh dinga koihkhiat sim, tua bang khat zong om lo ding. A ki-ap vet cianga ki-ap kiuhkeuh siangtaka ki-ap hi ding hi ci e maw. Holding back, bangmah, bangci ding e, hih kitenna a lem kei leh ka ciah kik ding dan lampi cih kawmkawma kiteng cih khawng om lo hi. Maw, tua pen ngaihsuthuai mahmah khat hi. Tua bek hi loinah, tua hih marriage penah muanhuai tuaktuaka kipia semsem dinga a nih unah tua hanciama, tua bek hi loin hih pen a partnership of mutual subordination cih ciangin khat le khat kiniamkhiat tuaktuaka amaute nih inah ei a pangkhawm hi hang cihna hi. Maw, Khristian nuntakna taktak pen, a Khristian kitenna taktak pen Pasian zahtakna a, pa inah a Pasian a zahtak manin Khrist in pawlpi it a, a pawlpi a dinga kipia pa inah a pawlpi a dingin a sep ding teng khempeuh a sepsak banginah makaihna tua pa dinmun bang, ahih kei leh pasal dinmun bang na na om hi. Marriage pen, kitenna pen Pasian inah ong ama ngimna tan i nih a i tun theih nadinginah cih cianginah Pasian in ei a ding ngimna na nei ciatin tua i ngimna tan a tun theih nadinginah Topa in ong hahsianna, ong khaihsianna, ahih kei leh i nuntakna ong siansakna tua ahi hi ci e maw. Tua ahih maninah zi khawng, pasal khawng a kibang lo kitenginah, a kibang lo kiteng cih a kitel mahmahna khat pen, tu tunga tua shopping mall i pai ciang hi lai a zong numei van pen dim kei e, pasal van pen tawm mahmah. A numeiten tua bang zezena van deih ahih leh cih ding hi leh kilawm maw. Numei van om kei leh shopping mall om thei kei leh kilawm e. Pasal ate, tua ciang pasal pen van i lei cianga va pai gege lel inah, hih hoih maw cin, hoih, lei hi mai, zo. Niangtui dawn kala zong puan kilei khin man ahi ve. Numeite pen hua lai-a khat hoih zaw, hua lama hoih zaw nteh, hua lam man tawm zaw nteh. Tua banginah i kibat lohna tuate hi maw. I kibat lohna tam mahmah hi. I mizia kibang lo, i nuntakna Pasian inah ei pen bangci ding e, Mangten wire ci maw. I khuak khawng i nuntakna pen aman Topa inah ong khuituah dan cihsak ni. Late nambat 139-na, Pasian in a khaugui hong khuituah dan pen a kibang lo hong khuituah ahi ve. Tua ahih man bang hanga kei bang lo kicih loh dinginah a kibang lo mah kiteng hi hang. Ka zi dinga paupu khat kisam lo kei ve. Maw, kei bang linlian hileh, ko pen, kei bang linlian pen zekai mahmah ding e. Dam hithiat lel ding maw. Ahi hanga Dimnu bangah a manlang khat kisam, a gelgel khat kisam. Kei tua ahih manin ah tua banga Topa in ah i kibat lohna pen a kihuh tuah dinga hong koih, hong bawl ahih manin ah tua lam a gen sawm hi hang. Tu nong pai aw le lawm. In dena kong Lai Siangtho simna pen ah ngiate, ngia no le cih pen ah, kitenna khawngah ka na gen zel khat uh pen, ngiate in ah Israel gama lengguite, ngia note a diakdiak a, tuate pen amah gol lo in ah ngia liante pen lo lenggui huan neipa in ah galmuh thei in ah, a hiang ngia no a cihte pen muhbat hi lo ahih manin ah, a lo pang panin, a lo pualam panin ah leikhuak pheiphei, leikhuak pheiphei in ah tua lenggui a zungte na teep thei ei ve. Lenggui zungte na teep in ah, tua lenggui pen a lo neipa in ah a lenggui a siat nading khat zong mu lo. A hiang a ngiate in ah a zung teng na teep gai khin ahih manin damdamin hong keu hi. Tuni in ah kitenna khawngah, nupa kal khawngah zong ngia no tam mahmah e maw. Damdam a hong teepsak ding e. I theih loh kala muhbat, mupak lo thei. Ahi zongin tuate mah in i nuntakna hong buaisak thei ahih manin ah tua nupa kal nuntakna ko a dingin kum 39 tawh kisai in ah, a banban in ah tom cikcik in hong gen sawm nung. Dena siapan a gen tua nupa nuntakna pen vangamah nupa cih om nawn lo ding, leitung bek ahi cih tua hong genna tam lo kong gen behlap nop bel. Kei zong Lai Siangtho sangin ah na zi ding, na pasal ding thu ngen in cih ka zak khat veina. Tua pana thu ngen in ah Pasian deihna. Tua hong gen ka siapi, ka sianu pen amah Canadian te hin a nupa uh a ki-it ngiat e. Ki-it ngiat in ah, ko nungak tengin hampha sa lua e. Uncle bangbang maw, Doctor Ironside kici in ah, tua amah bangbang pasal ka deih uh ci e. Pasian deihna na zon uh leh amah sanga hoihzaw no a dinga no tawh kituak ding Topa nong pia ding hi ci e. Tua danin ah thu kingen ka etteh thei ding uh, ka role model ding uh pen tua Lai Siangtho sangin ah ka siapite nupa na hi. Tua ciah thupi ka sak mahmah leh tua hun lai-a ka na tel loh pen amau ki-it lua ahih mana, vangam pen i tun ciah vangam bel, vangam tun ding bel lawp mahmah uh. Ahi zong vantungah nupa cih om nawn lo ahih ciah leitung pen tua ka kinutsiat ding uh nupa bangah ka om khop thei uh pen khela ing ci e. A sia lam hi lo in ah maw, vangam a ut lo hi lo. Leitungah nupa bangah ka om thei uh pen tua nuamsa ci e. Tua pen kitel siam lo. Tun siapa tawh kong kiten uh leh kum 39 bang ka hih uh leh maw, kum 39 bang ci leh khan khat nuntakna ah hih bang nupa nuntakna om thei ahi maw cih khat. Bang hang hiam cih leh kei zong innsung a nuam pana hong pai hi lo. Neih le lam bel tam lua hi leh nu le pa a kitawng det. Ka neu pana ka pianthak man mah pana ka na lunggut my childhood dream ahih leh ni khat ni ciah kong khantoh leh, a hau, a neih le lamte en masa lo ding. Pasian it maw, happy childhood, ka taten a nu le pa ki-it ngiat sung pana hong khankhiat ding cih pen ka childhood dream ei ve. No zong na hih dingun ka lamen, tua pen Pasian hong tangtunsak thei hi maw. Tua pen ka childhood dream hin. Siapa tawh kong kiten ciah, i kiten tung bel adjustment om hi. Pasian deihna tawh i kiten hang kilem tuahtuah e, kum 10 bang la maw. It depend on how you adjust. Tua ahih ciangin tun ka ki-adjust uh om lo hi lo, nuam ta. Kitelsiam lo ta, ahih ciangin ah tua kum 39 kong tun uh ciangin ah, aw, vangam bel ngaklah mah hang. Ahi zong vantungah nupa nuntakna om nawn lo ding ahih ciah, hih leitungah a nuam theithei a zat ding pen tua hong challenge nuam ing maw. Tuni-a Topan tua a zang thei, dawimangpan tua bangah a nuam, nupa nuntakna nuam a zang dingah dawimangpan hong deih lo e. Tua hangah hong buaisak den e. Ai, tua ahih manin ah, nupa mah a pangkhawm ah i gal pen ka zi ka pasal hi lo, dawimangpa hi zaw hi, cih tel in ah a nuam theithei. Tua Lai Siangtho in tua bek na lawhtak hi ahi ci ei ve. Maw, na zi, leitungah na zi tawh a nuam theithei in zangin, tua pen na lawhtak ahi ci ahih ciangin ah, tua bek i lawhtak ahih ciah a nuam theithei a zat ding. Tua bang hi thei mah hi cih zong hong pulak nuam ing. Teci pan theih mah hi. Ka siate nuntakna mu in, tun ko nuntakna ko zong a zang ka hih manun ah, tuni a nungak tangvalte zong tua bang Pasian deihna zong a, Topa deihna a ki-apte pen Topan a nuam theithei ah hong zangsak ding hi. Topan thupha hong pia ta hen. Pawlkhat ta dingah, tua bangah ken thu na ngen a, zi na zong lo, pasal na zong lo in ah kiteng suk lel, ahih kei leh nu le pate nong gawm in ah, cih khawng a om ta zong, tuni tak hun a i lasak bangin ah a zekai ngei lo Topa hi maw. Amen. Tua ahih manin Topa mah in ah hong lemkik thei lel e, i nuntakna pen eimah le eimah Pasian tawh kikal a i kipiakzawhna, i kipiaknopna tawh kisai in ah, ko a dingah ka kitenna pen uh Pasian deihna zong tangtang a, Topa amah pen mah hiam, nangma min tawh, nangmah in, ko tangval khat nungak khat ki-itna tua ngeina hi loin, Pasian na kei bang a zi ding a zong masa hi loin, Pasian na ka seppih ding a zong e. Pasian hakkol puakpih ding a kizong hi in ah, tua ahih manin ah, tua Topa deihna zongin, kei Dimnu tawh ka kimuh ciang bel ka lungsim ah tua telna khat nei in ah, a hiang Topa nangman ah nong deihsak pen mah hi ding hiam ci in ah, hopih kik nawn loin kha guk sung thu ngen in, kha guk sung tua thu ka nget kik pan bel siang mahmah ta, amah pen ka zi ding hi cih zong tel ta e. Tua bang tan ah Topa na hong pi thei ahih manin, tuni in ah hih lai-ah a masa ka gen uh pen Pasian hanga pumkhat suahna hi in ah, Topa deihna zonna hi in ah, Topa in ah Jesu banah, next to Jesus maw, Jesu banah ama hehpihna letsong hong piak, tua ka zi, ahih kei leh ka pasal hi cih tua a gen nuam hi ung. Kei a dingah siapa a tawh kibang lo deuh khat. Amah pen a pianthak khit a, a zi ding thu ngenin, tua a zi ding kei cih loh ngaih nei lo ei ve. Ka hamphat dan. A first love, a last love. Ngaih nei man lo. A nei zo lo hi lo, a nei man lo hi zaw e. Tua pen kei ka pianthak ma ngaih nei khin. Tua ciah ka nu ka pan zong hong deihsak. Ahi zong kong pianthak khit ciah Pasian deihna thu ngen ding a cih ciah thu ngen e, ka pasal ding. Thu ka nget ciangah ka nget masak pen Topa tua ka ngaih pen nang deihna hisak in ci. Pasian hong dawng lo. Khat veivei ei deih pen hisak teitei sawm e maw. Tua pen Pasian in ka thungetna hong dawng loin, tua khit a Topa nang thu thu hi hen. Tua ka ngaih pen zong nong deihsak le hong lem hen la, nong deihsak kei le na khut ah hong ap in cia i surrender khit ciah Topan a deihna hong theisak. Tua pen Topan a deihna hong theisak in, tua lai-a Pasian nasem zi ding cih veina Topan hong pia. Pastor maw, evangelist maw, Pasian nasem khat zi dinga Topan hong deih hi cih ka tel cianga ka lawmpa pen laikhakin kong ngaih loh man hi lo, Pasian thu ka man manin eite gel kikhen ni. Kei pen pastor zi dinga Topan hong deih ahi cih cian a mi bel thei nai lo cih khat thumanna pen Topan ka lamet sanga thupi zaw. Ken tua lai-a ka khen lai na sa luai. Tua ka lawmpa bang mu kei ning ci e leitungah maw. Tua bang kici e maw. Tunin a hoih penpen mah Pasian hong pia a. Siapa bang pasal ka neih khak bel leitungah khan khat nuntakna hampha kisa ing maw. Pha ngai. Khangnote kia ka gen theih zel pen nungak kik hi leng zong siapa mah tel veve ning. Ken zong tel kik mah ning. Ok. Tua Pasian hong piak ci-a telna maw, tua khatna hi. A nihna ah, ka gensa uh hi in, hih bel kimaisak lo a ihmut loh ding cih pen Pasian huhna tawh tutan kum 39 sung kimaisak lo a lum lo, ihmut, ki-ihmutsan lo ding. A hang bel i kilungkim loh ni om tham, om thei tham. Ei, kote nih kikala kilungkim loh sanga innkuanpihte vaikhawngin hong lungkim lo sak thei maw? Ahih kei leh ta le nau vaikhawnga zong tua bang lakah nupa nuntakna pen khatvei nangawn, zan khat nangawn kimaisak lo a ihmu lo ding ci-a ka kikamciam uh hi in ah, Topa hehpihna tawh tutan tua pen zui to lai ka hih manun ah, tua zong Pasian hehpihna taktak hi. In ah tua zong i zuih theih leh zuih dinga manpha mahmah hi in, hehna khawng, ahih kei leh thangpaihna khawng kholkhol in ah a na om thei lua. A hang bel i kiten zawh ciang i upmawh sang i vantungmi tawh kiteng i kisak leh na hi khin lo sa mai ve maw? Tua ahih tak ciang, na i kiten ma na neucik i muh a gentehnan tua leltak khawng i cihte pawl pen i kiten zawh ciang na leltak het lo ei ve. Na golpipi na hi ta in maw? Tua bang lakah tua kimaisakna pen kote nih a dinga ka dampih uh hi. Denin kong a zan masa in Dimnu in kimaisakna zong ka zat dan hong gen khin ahih manin ah tua pen hong gen kik kei nung in ah. Tua ciangin ah hiah nisim in ah kong it hi, kong ngai hi, nang ka zi na hih, ka lungdam hi, itna tuibung pen kidim tawntung hi cih dan. Tua pen tuni a, tuni tan ah ahih theihna teng khempeuh ah zingthawh a kipatin, ken bel nong tho ngap ta hiam, ka darling aw, ka khuaizu aw, ka honey aw, ci e, Dimnu aw zong ci ngei lo e maw? Tua bangin ah itna, nisim in ah itna thu kigen kai ve ua. Khual ka zin uh ciang zong vanleng tung mawtaw tungah khut kilenin thu ngenin kong it hi, kong ngai hi mah kici tangtang e. Tua pen kuamah nong liausak lah hi lo. Kinak cih lo ta uh cin, no a sum tam bei lo ta hong ci zong hi lo. Ahih manin ah nupa nuntakna khawng tua banga i ki-itna, kipulakna hisak ding maw? A hang bel i lungsim ciat ah it ding, hong it ka hi cih min i lawmnu i lawmpa in hong gen pen thangahna lianpi hi in ah. Tua in zong confident, eimah ah kimuan ngamna i ci ding hi a, mi mai-ah din ngamna bek hi lo, mi tawh kiholimna, ahih kei leh makaihna khawng ah zong ka zi in kei hong muang, ka pasal in kei hong muang cih pen tampi tua in tha hong pia hi maw? Tua bek hi lo in ah i lungsim zong damsak hi maw? Pasalte zong na kipasalsak uh hang, na zi in kong it hi, kong ngai hi, I'm so proud of you i cih leh lungdam mahmah e maw? Kilungdam ei ve. Tate zong e, nupa kal bek hi lo, i tate zong hong muang ing, hong ngai ing, nang bang tapa tanu ka neih khak hampha kisa ing ci leu cin nakpi takah a lungsim uh damsak hi maw? Tua ahih man itna pen kipaih ding, cil zat lo ding maw, zat ziahziah ding. Tua pen kong it hi, hong maisak aw, ahih kei leh hong miss lua ing cih bang i kihel lai bekah zat ding hi lo maw? I kiten khit ciang zong zat ding, zat semsem ding hi zaw i kiten khit ciang. Tua pen a masa ni-a ka gen bangin khat veivei na heh man, na lungkim loh mana na feeling in hih nuam lo mai thei. Ahi zong na will, na thupukna in ka hih ding hi, hih pen na hoih hi, ka innkuan damsak ding hi i cih i theih nak leh tua i thupukna i zat a, i thukhensatna i zat a, tua i zat nak leh i feeling pen, i lungdamna pen hong luang kik ding hi maw? Tua ciangin ah khat le khat kihuh tuah dingin ah ka cit lohna uh, ka hat lohna uh, tua pen kineu muhsak loin, nang hi ci leltak na hi maw kici loin ah, kei huh ding hi cih lungsim nei tuak ci ni in ah, ka kiten zawh uh a ni thum pana ken man pah e. A hang bel Dimnu pen amah na a khut tawh a sem nuam nam hi in ah, kei pen a ngaihsun pawl hi in ah. Khat in sepsep sawm, khat in ngaihsutsut sawm. Tua ciangah ama kiangah bang ci ka hiam cih leh, hong tu phot in, lupna tung hong tu phot in, na khut tawh sep ding zong ken ci phot e maw. tua cianga hong tu inah i kibat lohna tua ni thum, a ni thum pana tampi mu khin kei ve. Tua hanga kibang het lo ding i man maw, i nun, i mizia kibang lo, i kamtam kamtawm khawng, i hehbah i hehhak vai khawng, ahih kei leh i pau peuhpeuh ciang i aw ngaih ngaih lo cih khawng a kipaninah i mizia, i innkuan kibang lo lua ahih maninah ama kiangah bangci ka hiam cih leh, bangzah hiam gen kai ve, ka kibat lohna uh ka muh teng tua, tua ni thumna ah, tua teng pen kihuh tuahna in zang ni inah, kisimmawhna in zang, kizang lo ding hi hang ci e maw. Inah tua pen tua nupa nuntakna khawng ah zong tua kizang khial baih mahmah e. A hang bel i lawm pen en hoih sem le deih inah, a hiang a hoih dinga i deih laitakinah simmawh khak cianginah mi zong na hoih nuam nawn lo ve. A hiang ka laisai hong hanciam mahmah cin lungdam ta kei ci leng mi zong na tha na na ngah in, tua ahih man i kibat lohna khawng, i hat lohna khawng, nupa a i kibat lohna a gentehna inah khual ka zin ding uh ciang tun bel amah tun a tangtang om ta in, a tangtang om ta ci ni inah ka kiten tung bang uh kal khat sung banga amah kithawi khin, kithawi khin ta. Van teng zong guang khin sitset ta. Zing cianga zin ding hi leh ung, ka bedroom uh pana tua lengna khanah suitcase pen a van teng guansa pen lakhia inah bedroom a koih leh, amah a lungnuam lo zaw ahih tak cianga lengna khanah tua lai koih inah a pusuak mahmah dinga koih khol e. Ama zia tua bang hi Ka lungnuamsak e. Ama lungnuam. Kei pen khual zin ding, tusun ciang zin ding ci-in van guang nai lo. Maw, tua bang ka hih ciang uh a, ka kibat lohna uh a example khat tua bang hi maw. Kibang lo mahmah inah, kei bang ka puansilh ding khawng zong inah, tua ka puannak tua pen koi ah om a le ci leng aman na guang khin ta. Ni thum ni li banga na guang khol ta hi cianga en silh lai dinga na zongzong lai e maw. In tua bang khawng, tua ciang amah tawh ka kibat loh leuleuna pen kei tagah a khang ka hih maninah, piakkhiatna pen kei sung pana pai pah zungzung lo ei ve. Amah pen Pasian huhna tawh innsung nuama zong na khangin, tua pen innsung nuam le nuam lo thu zong loin amah piakkhiat nopna nei ngiat. Inah gift tua cing ngiat ahih cianga ama kiang bang gen ka hiam cih leh, na teng bel piapia lel inla kei aw pia khe ken aw ci e maw. I puan khawng, i puan khawng, ka T-shirt khenkhat pen, pawlkhat tenah ka inncingpa khawng unah in ka inn uh pen a khan thumna hi inah tuak apartment pen tuak suk inah ka zana duty, zankhua a duty om ahi ve. Tuate khat inah, "Ua pa, puansilh pen kei a tawh kibang si e," ka cih leh, mi T-shirt mi hong piak khat na na hi. Tua ciang Dimnu kiang, "Hua pa, puansilh pen," ka cih leh, "Aw, ken na pia mah i ngei," ci e. Tua ciang a zing ciang zong a dang khat, "Hua zong kibang si e," cih ding om e. Tua hanga ama kiangah a tawpna, "Kei hong pia khe ken aw," ci e maw. Tua khawng i kibat lohna om e maw. Tua bang Pasian inah i nuntakna hong gawm dan tuamtuak tuak hi. Tua ciang dena siapa gen bang inah vantung mi tawh kiteng hi lo maw. Siate tawh kiteng le hang zong amau zong mihing, sinners saved by grace i hi maw. Topa sisan in hong sawp siang sinners kihin, mimawh kihin. Tua ahih maninah na pasal ding, na zi ding pen perfect lo ding cih pen na san masak hun maw. Hoih bukim lo ding maw. Hoih bukim lo ding, nang zong hoih bukim lo, amah zong hoih bukim lo ding. Kisang phot ding. I kisan khit cianga, i kisan dan, i kisan siam leh tua ah kipuah nopna hong piang e, kipuah het lo ding cihna hi lo. Kipuah toto ding, ahi zong kisang photphot ding, kimuneu lo ding, kisimmawh lo ding. Pasian in, ahi pa ka pasal pen kem zo dingah hong muanman a, ka pasal dingah hong piak ahi. Ahih kei leh ka zi pen kem zo dingah hong muanman, hong piak ahi cih lamah i san leh maw, a nop a nuam. Tua bek hi lo, i pasal innkuanpihte zong it zo dingah Topan hong muan. I mawhpuakna, i tavuante zong zo zo dingah Topan hong muanman a, hong pia ahi cih leh tua pen tampi i vai veng e maw. I san danin tampi sai e, i gualzawh nadinga. A banah kitenna pen i kamciam om inah, i kamciam pen nang tungah muanhuai ning cih hi inah, gentheihna ahi zong, nopna ahi zong, tuate khempeuh ah kamciam pen muanhuai ning cih tua i kikamciam ahih man, ei kote nih kikala kikamciam bek hi loin Pasian tungah kikamciam ahih maninah, tua kamciam pen kiptaka let paisuak nadinga hanciam tentan ding. Tua hong lamang thei, tua pana hong tuahmang theite pana taikhia tangtang ding. Cihnopna, numei hoihzaw, pasal hoihzaw hong khem thei a kipan, tuate ah kei guaka America kum nih na om kei ve, tua Doctor of Missiology ka sin sung a in 93, 93 August ni 1 ni a tung inah, 95 September ni 1 ni a ciah kei ve India maw. Tua ahih mana zi le tate tawh om lo America, tua America ka tuna zong bangci ka hiam cih leh, Topa aw, hih lai-ah nangma thu sin dinga pai hi ing inah, hong kem in, ka zi a dingin hong muanhuaisak in, ka tapa nihte a dingin hong muanhuaisak in, ci inah thungetna nei in ki-ap e. A melhoih khawng en hi leng mi melhoih tam mahmah hi leitungah maw. Hong hopih nuam khawng om sese hi ve tuate. Mawtaw tungah, vanleng tungah, mun tuamtuamah. Kei bang America ka zin, ka inn luahna gei lianah nupa numei nih om ahi ve. Amau zingsanga coffee dawn dinga a pualamah hong tukhia in, kei pen khangmoi mahmah lai kei ve tua lai pen. Kum 37, kum 38 ka hih lai hi inah, tua sangkah dinga ka pai cianga zingsanga good morning ci tektek sese uh e. Amau bel a pasal ding dan pen kipasalsak deuh inah, ken zong good morning, good day ci lel inah, tua banga, tua bang lakah i leitung nuntakna, dawimangpa inah i kamciam tamkhamsak nuam inah nisim inah hong vel ahi ve. Tua ahih man kei mahmah in tua pen hanciam mah a ka nuntak kei leh, tua a lem le la phamawh lo, a lem kei le la phamawh lo cihte pawl pen a kip nawn lo suak ahi ve. Lemin lem kei ta leh ka zi tung muanhuai ning maw cih pen i hanciam ding hi. Tua pen numei khawng a lunggulh ngei lo banga tai mai kul na mun om ahi ve. Bank pana, America bank pana sum tho di, sum tho in kei, tua lai-a cycle set bing zang kei ve. America sangkahna kum nihna kong paikhiat leh Mikang nungak thum inah, Japanese numei na deih hiam hong ci ci ciate. Deih lo ci, zong en lo. Tua ciang America kote nong deih hiam ci. No thanks ci inah ken ka cycle tung tuangin a taisan e. Taisan tangtang ding hi. Bang hang hiam cih leh i nuntakna tua bangin hong khem thei ding tam mahmah hi maw. Tua lakah a zo lopi mah a tai ding hi. A uk lo hi lo. Maw. Siate khawng zong numei khawng hoih a sa lo na sak uh leh Dimnu in numei hoih ka sak khawng thei ahi ve man. Ken numei hua nu hoih si e maw ama kiang ci thei zel e. I zi kiang mah ci leng kisiang pen. A tua nu kiangah va ci kha leng nawngkai mahmah ding ahi ciang. Bangbang hi leh i gen nop pen maw, i kamciamna a siasak thei, a velvel nuam mihing mah dawimangpa'n zang thei ahih manin tua lakah hanciam tentan ding cih hi maw. Tua ciangin ah tua Dimnu, tu mahmah a Dimnu gen, mawh nei mi Pasian in ah hong hotkhiat bek kihi a maw, i nuntakna, tua nupa nuntakna pen khualzin bang kihi tua, tuaktuakin khualzin khawm kihi in, khualzin pen Topa hehpihna tawh a kihuh tuah mah a kizin ahih manin ah tua Pasian hehpihna tawh, tua mawh nei Pasian in ah hong tat cih ciangin ah kisia sianthona delh tantan ding, ahih kei leh Pasian thu sim tangtang ding, ahih kei leh thu ngen ding cihte pawl hanciamna nasiatak mah i neih ciat kisam a, i zi in nei zo lo ahih leh a pasal bekin neih ding, a pasal in nei zo lo ahih leh a zi bekin a neih ding. Tua bangin ah kha thu zong kihawm tuah thei leng khualzin khawm kihi ding maw. Tua Dimnu pen tawh hih tan ka tun khop theih nading uh a, a kihuh tuah ka hi ve uh a. A hang bel thakhat thu a, ka nih uh a mi mai-a ding khawm thei ding hi lo. Ka kiten un, ka kiten uh tua ka kilaikhak uh, Singapore ten hong dong in ah, ka kilaikhak uh, laikhak 30. Ka kiten zo kum 30 cinna ka tate un, ka kilaikhak uh pen laibu hong suahsak e. In tuate pen a kigelh ahi ve. Ka nih uh a, kong it hi ci a, tua ka kilaikhak khempeuh uh Mikang pau a kigelh ahi ve. A hang bel a man ah amah Zopau zang lakah na teng khol lo ahih manin ah, bek lo sangin ah boarding a khangkhia ahih manin ka kiten tung uh bang ken ei kam tawh thu ngenin aman Mangkam tawh ngen ngakngak e. Tua ahih man tua bang lakah, Pasian hehpihna tawh amah zong a khualzinna saupi tungin, tua ciang ama hangin kei zong ka khualzinna saupi tung ka hi ve uh a. In a kihuh tuah kihi maw. In ken amah huh bek hi lo, aman kei zong tampi hong huh in, tua, Pasian hehpihna tawh khualzin khawm hi in, lawhcinna om leh a lawhcing khawm. Kei hanga lawhcing hi bek loin, ahih kei leh ama hanga kilawhcing hi loin a lawhcing khawm ka hi uh hi ci. Hih gen ciangin ah, a diakin ah nupa nuntakna pen i ki-it nawn loh ciah hi lo, i ki-it lai mah a Pasian kiangah i thungetna pen, Topa, ka zi ading, ka pasal ading zi muanhuai hong hisak in, ka pasal tung bek a muanhuai a, amah it zo dingin hong panpih in cih pen, Pasian pen itna hi in, God is love ahi ciang maw. True love comes from God maw. Itna taktak pen Pasian tungah agape itna pen Topa tung pan ahi ciah, Topa, ka pasal mah ithuai, it zo ding, muanhuai ding, ka pasal in zong kei hong it zo dingin hong panpih in cih pen a siat khit ciah i nget pen zekai man dek e. Kilap lai veve thei. Ahi zongin ah, a hoih lai mah in ah, nupa nuntakna i ki-it lai mah in ah thu ngen lehang, tua hileh Topan hong makaih tohtoh hi cih zong a thakin ah i pulak nuam a. Nupa pen a hat zaw zong kiom, a thanem zaw zong kiom. Tua ah, U Pau gen bang khualzin khawm ding. Kei a dingin ah ka pasal zong hi, ka lawm zong hi, ka mentor zong hi maw, U Pau pen. Kei bang hang hiam cih leh Khristian, a thuk mahmah sung Sunday school ka nuntakna khatvei zong kah kha lo. Boarding class 3, grade 3 pana 10 tan boarding, Catholic boarding school a khangkhia ka hih cianga Sunday school zong kihel kha lo. Tua manin eimi khua zong teng kha lo ka hih ciangin, tua dinmun ah very raw. Khat lamah Pasian bel it ahi zong raw material kei ve. Ahi zong siapa tawh kong kiten ciangah a man damdam ah hong pattah ci ni. Hong pattah in tua hangah ka mentor zong hi, ka pasal zong hi, ka lawm zong hi cih ka gen theih zel hi. Raw a cih pen sial mahmah a cihna hi ei maw. Sial cih ciangin ah, Pasian uh ama nuntakna ah tel loh tampi na na nei ka hi a cihnopna hi ei. In ah a bana pen ah lawhcing dinga tha kipia tuah maw. In ka lawhcinna uh zong lungdam khawm. Kei laisim nading zong aman tampi mah aman sai in, ama laisim nang zong ken tampi mah sai khawm in. Bek lo tua MA ka nih uh a ka zawh uh zong, amah zong Priscilla Center kipankhia in, amah director hi in, kei General Secretary sem in, tua ka sep sung uh a, ka nih uh a MA in Leadership and Management tua sin khawm in zong zo khawm ka hi ve uh a. In ah Topa hehpihna tawh kei tua doctorate ka zawhzawh ciang MA sin kik lai kei ve khatvei. In ah, laisim pen khawl kei leu cin ute maw. In pilna pen maw. Amah pilna pen, theihna pen, na kisin theih zahzah un ah kisin leu cin. Bang hang hiam cih leh tua in ah tampi inn sunga dingin ah, zat ding tam mahmah a. Nuntakna ah siam na hau mahmah leng a kizen mahmah dingin, music khawng siam mawk leng a keyboard siamte, guitar siamte, drum siamte, a tuntunna uah siamsa nei bek lo. America ah tua ei Zomite hiah Malaya, Sensai khawngah a nasem teng mahin America ah an sai khawng hong ei ve ua tun. Tua pen hih lai pana a na ngim khin ei ve ua amau. Pute in ah an huan, hong huan huansakin, a huan teng uh ciamtehteh in, lai-a ciamtehteh in, tua pen ni khat ni ciang ka an huan ciang ci-a ahi ka hi ci uh e. In tua bangin ah i siamna i sin ding kisam a, ko a dingin ah khat i lawhcinna pen, hei nang kei sanga sang zaw maw kicih lamah kikoih loin lungdam huai ei kici kei ve ua. Ka kiten un amah pen BRE hi in ah, Bachelor of Religious Education hi in ah, a yang a secular cin in ah, amah na tan 12, ka kiten zo December a kitengin amah February kha a tan 12 ek laivuan ding a pai e, Manipur ah, ko Shillong a om ci leng. Amah pai in ah, tua zawh ciangin naupaipi mah in, BA zong zo leuleu in, tua MA pen ka nih uh a zo khawm hi in maw. Laisim, leitung laisim ah zong lawhcinna pen tha kipia tuah ding in ah, zong kilawhcingsak ding. I lawm in ah lawhcin nading a hanciamnate zong tha kipia ding cih tua kisamsa hi ung. Ko a dingin tua zong ka zat khat uh hi maw. Tua ciangin ah sum le pai pen nei khawm kei ve ua. Kei bank ka khasum hong paina pen ah kei min bek tawh kikoih thei hi napi, kigelh thei hi napi, joint account hisak. Dimnu min zong koih tektek. Tua mah bangin Dimnu bank pen ah ama khasum a lutna pen ah ama min kikoih hi napi, kei zong aman ah joint account ka nih uh a ka min uh koih tuaktuak kei ve ua. Tua pen neih le lam zong nei khawm, tun zong bang e, zek khawm in ah tua pen zong ka dampih khat uh hi. Sum le pai pen tu hun ciang kikhem nuam leng kikhem nading tam mahmah e. A diakdiak a kei bang, ken bang tua internet banking pen kei khut a om hi in ah, ken sum le pai pen bank pan a en ziauziau thei e. Dimnu pen hih ci a simte pawl hi. A cash a sim pawl hi in ah, tua bang a sim ngiatngiat pawl hi in, kei bang tua bang a sim leng buai mahmah e. Tua ahih man Pasian in ah tua bang hong gawm in, i nih tuak mah a kihuh tuah ding a Topa in hong piak ahih manin, neih le lam zong a diakdiak a sum thu ah nu le pa kikal khawng a ta nei nei napi uh, a yang sum thu khawng ah kituak khet lo a mai ve uh ah. Nang lamte nak huh lua ta hang hong po ci mawkmawk e. I huh theih laiteng a kihuh tuah ding kihi e maw. Tua ahih manin tua i dampih ding deih hi hang. Hih gen ciah, sum thu ah U Pau ka zahtak mahmah bel amah lam pen ci ni, haksa zaw ahih ciah ka huh uh tam zaw. Tua pen sanggamte bangin, U, sum nong khak thei diam, ci-a a na phone cianga U Pau in, na U Dim tawh kong kiho phot dingin tua ciah kong theisak ding ci ei ve. Thupi sa lua vang hong pia maw. Na U Dim tawh kong kiho phot ding ci. Amah thu a khak lel thei ve. Ahi zong, ken zong thei lo thei. Hi leh zong aman tua bang ci-in, ka kikal uah nupa pen pum khat i hih cih, tua zong a lahna hi in, tua ciah nupa pen a sim tham a sum vai bangmah hih lo ka hih man un ah, tua khat hi in. A nihna, na U Dim tawh kong kiho ding uh a kong theisak ding a cih pen khat lamah pil sa mahmah kei ve. Khat a vang hong pia, a nihna pil ka sakna bel, a U Dim tawh kiho a sum pia kei leh a U Dim pen a gilo suak ding maw. Sanggamte mai a U Dim in pia nuam lo cihna hi ve. Tua ahih cianga piak loh phamawh. Piak loh phamawh. A khuak zang mahmah cihna hi. Tua pen, tua khat nupa pankhopna maw. Tua tuni-a a pia thei a i om pen Pasian, ka pa tung pana ka sin khat, khenkhat zong za ni uh teh, tagah a khangkhia in, ka pa amau unau amah bek ci thei. Ahih leh a sanggamte pen aman huh den. Ahi zong a sanggamte in zong lametna lian nei hi mai thei. lungkim thei lo e. Huh zo sa lo. Tua hanga khatvei sanggamte khat in kei mai-ah, kei naupang kum 10 khawng e, ka pa pen tawnggawp e. Tua tawnggawp ahih ciah amah pai, ka pate khat a pai khit ciah ken ci, pa aw, nang na sanggamte huh huh cina, amau la lungkim thei lo, huh nawn dah ve ka cih leh, ka pan, bawi, tua bangin gen ken. Kei tagah a, ko unau pen tagah a khangkhia hin. Tua ko unau lakah Pasian kei hong domto in, ka sanggamte huh dinga Topan hong domto hi. Amau a lungkim kei leh amau le Pasian kikal hin. Kei lam pana ka tavuan Pasian in hong nget maw, tavuan pen, tua pen ken ka hih hi. No thupha sang di na hi uh ci. Hi takpi, tua ka pan tua bang a nasep pen, tua ko unau ka vek uh a thupha sang e. Tun Daniel le Tosi ka taten bang gen, nu nang mi cimawh gentheite na huhhuh pen ko Pasian thupha hong pia hi, ka mau vang hi, ko hong huh ding zong Topan ka paipaina uh ah mi hong pia ci. I tuh bangbang at ding i cia maw. Tua hanga tuninah zite zong thasial kei un. Na pasalte innkuan lam haksa zaw ahih leh zong huh un. Ahi zong papi pawlkhat in a zi a tate nek ding, silh le ten ding don lo a, ahi lam a khak zong man lo e. I tate vak phot ding, amau kisapna teng pia ding. Tua khit ciah emergency dam loh vai ahih kei leh maw, tua khat zong i innsung mah zong i kep ngai e. Tua khat ahih cianginah, tua ciangah i zi lamte, siapan zong gen khin, i zi lamte zong nupa pen pum khat i hih ciah, nang a kei a hi loin amah lam zong a kisam om leh, i zite lungsim na ngiungeu a i huhsak loh pen thupha sanhuai lo hi maw. I hih i neih zawh kei leh zong nei zo nai kei hang, huh zo nai kei hang ci-a kilungkimsak a, i huh zawh ciah huh khawm ni cih khawnga, nupa pen i pankhop ding deihhuai sa hang cih zong a thakinah Zomi pate kiang zong a thakthakin hong ngen nuam ing. Khat le khat Khristian nuntakna gamtat pha ahi zong nuntakna hoih nei zo dinginah tha kipia tuah. A diakdiakinah kei laisim mi ka hih manin ka thuzak ahi zong, ahih kei le Lai Siangtho pana Pasian hopihna ka tan khawng ahi zong, ken Dimnu hawm sawnin amah in zong tua lam hong dong thei inah, tua banginah khat le khat Khristian nuntakna character maw, gamtat pen a kipsem Pasian itna nuntakna pen tha kipia tuah in, ga zong kimuang tuah maw, muanhuai a om ding ka hih man hong muang ngam in kici tuah cihna hi ei. Bang a ci tam kici lo ka hi ve vo ko. Ka zin sungin bang a ci tam cih ding om vet lo. Tua zong ka tawldam mahmahna khat uh hi maw. Inah tua bek hi loinah, ka nuntakna uah khat le khat pen i sanggamte sangin, i innkuanpihte sangin ka zi pen amah khatna a koih ding, Pasian nambat khat hi, a nihna ka zi hi. Tua dana i koih kei leh Lai Siangtho dan hi ei tua pen. Tua lo a ka zi tawh le ka sanggamte tawh kibang dildialin kong it ding, ka nu ka it zahin nang hong it ning, ka pa ka it zahin hong it ning ci leng i zi zong a lungkim ding hi lo. I it pen in hong nei ding i kicih mana kiteng kihin maw. Tua ahih manin Lai Siangtho danah midangte sanga a sang zaw a, i nu sang i pa sang i cih ciang ei mi sungah tuate kihilhna om lo ve. Zomite lungsim ah bang om hiam cih leh, en zi nei dingin i zi tawh, i nu i pa tawh tengkhawm demdam dingin i vekah ki-it gai khin ding. Tua bel a hoih mahmah ei ve a thu a. A hiang Lai Siangtho danah it pena kinei ding. Bang hang hiam cih leh pasal in a nu a pa a nusia dinga, a zi a bel ding hi ci ahih manin it pena nei ding hi cihna hi a, tua bangin khat le khat ki-it pena nei ding tua hanciam hi ung. A hang bel i sanggamte it lo cihna hi lo. Sanggam itna pen a omsa hi. A hiang tua zi itna, pasal itna cih pen a sang zaw hi to hi cih zong tua i telsiam ding deih. Tua pen ko nupa nuntakna ka dampih khat uh hi. Hih i gen ciah numeite a dingin warning khat. I pasal in it pen a hong neih cianga, i pasal bek it a innkuanpihte it lo cih pen Lai Siangtho tawh kituak lo maw? Pasian in i pasal in it pen a hong neih ciah i nupa innkuanpihte it khawm ding. Amau hong it kei leh amau le Pasian kikal hi ta. Ei lam pana i theihtawp suah ding. Maw, it zo dinga zong thu ngen ding. Tua pen zong i hanciam ding. Bang hang hiam cih leh tuni-a mo kihi in ah, ni khat ni ciang ei zong teeknu kihi ding ei ve. I tuh bangbang at kik ding hi ve. Tua ahih man a, inn sungah i nu i pa Pasian in i teekte, innkuanpihte hong pia, ka innkuan dinga hong pia ahih man, it sawm ding, it zawh nadinga zong thu ngen ding. Ken ngen tangtang e, Topa, ka teekte, ka innkuanpihte ka it zawh nadingin hong panpih in. Kei itna in zo kei maw, Pasian nang itna in hong zopih, hong itsak in ci e. Tua pen Pasian hong pia e. Tun zong ka mo nih, Topan tanu nih hong pia in, Topa, ka mote a ding teeknu hoih hi dingin, it zo dingin hong panpih in ci, it sawm hi mai. It sawm mai. Bang hang e, sih dongah kikem ding hi hang a maw. Tua ciang dena siapa gen bang, aman it pen a hong nei in, tun ka taten a zi it pen a hong nei uh ei ve. Koi san hiam hazatna bel om thei ve maw, a tung teng. Nidang a nunu hong kici pen, ka zi tawh hong kiho phot ning kici ta ei ve. Tua i telsiam ding, nu le paten zong maw, i taten hong it nawn lo hi lo. Amah a pum lang khat, a pum khat a zi ding, a pasal ding mu ta hi ciah. Tua tegel pen ki-it dingin a nupa uh a ei hong it khawm ding. Tua dan ei ve, Lai Siangtho dan hi. Tua mah i zuih tentan ding hi ci, ci nuam ing. Tua mah zong a zuih sawm hi. Ka tapa in, ka taten a zi it pen hong neih ciah, ka hazat loh ding, ka lungdampih ding. A it kei leh ka lungkim loh ding, ka tai ding hi zaw maw. Na zi pen na it ding hi, na kepsiam ding hi cih zawk ding hi. Amen. A banah. Halleluiah. Thangah tuak hang ei. Zite it ding cih ciang tangval lamten thangah zaw deuh le kilawm ei. A banah i gen nop pen thu khenkhatah i ngaihsutna kituak lo ding hi cih tel kitel tuah a, tua i ngaihsutna a kituah loh ciang zong a mimal a kikawk lo a, i ngaihsutna pen kikumkhawm ding cih hanciam kai ve ua. A hang bel a gentehna inah i kikal peuhpeuh ah na pai pahpah e. I ngaihsutna i cih ciang naupangte sang kahna ahi zong, ahih kei leh i mo ding thu ahi zong, ahih kei leh i van lei ding khat pen kei a pen zing ciang lei ni ci gige kei ve a tangpi a. Dimnu in tuni lei ni hi ta. Tua pen bang cih ding hi ta e maw? Tua bang lakah ngaihsutna a kibat loh ciangin nang hang hi, kei hang hi kici lo inah, aw, nang zing ciang na cih pen na ngaihsut dan hong gen dih ve leh. Ken tuni a, zing ciang ka cih pen hong gen ningin, nang tuni le na cih pen hong gen in ci thei e. Ka nih vua tua ka ngaihsutna uh pen ka kikal vua koih loin hih lamah koih khia in genkhawm kei ve ua. Tua bangah na et thei uh le maw, kitot nang tawm ahi ve. Aw, nang tua bangah na mu na hi gige maw, kici e. A gentehna khat gen leng, thugenna zong gen ngei ungin, phalbi lai-a kei kisil zo, amah kisil masa in a man zo, amah pen olive sathau tawh na kizutzut e. Inah kei tuibuk pana kong pusuah ciangah aman ka khe khawng en pah hi ding hi ven. Ai, na khe puang luai maw, phalbi ciang bel i vun khawng kang thei hi ven e. Aman ah hih lam hong pai phei inla sathau tawh hong zutsak ning ci e. A laisai ei zong tha ngah kisa pai phei. Pai phei leh tua olive bung pen pek phei malam. A olive bung pen leng inah bang va kha. Maw, a bang a kha hong kesuk inah bua. Tua ciangah kitot thei ve tua munah. A yang ken bang, aman bang gen hiam cih leh, a laisai, na pai nangah ka na koih kha hi ci e maw. Nong pai nadingah ka koih kha hi ci e. Ken zong bang gen ka hiam cih leh, ka khe nong zutsak ding, nong nuhsak ding cih ciang kei lawp lua in nang bek hong en kha inah. Maw. A Olive bung lam en nawn loin nang en bek ka hih cianga pek kha hing ci e maw? A dam hi mai maw? Tua pen tuni-a na khenkhat a siat zawh cianga maw, kitotna zang lo ding e. Hih pan sin ni ei ci thei ding e maw? Tua khenkhat pen i bawngnawi la bawk khinta. A hiang a bawngnawi vai-ah ei kitawngtawng lai. A bawngnawi i kitot zah in hong lut kikkik ding hi leh bel thu khat maw? En lah, tua ciang bawngnawi pen a gentehna-in pek 10 man hi ta leh, i kitotna pen 1000 man a zong kitawng hi ve. Bawngnawi thu a kitawng nawn lo. Hih ci gige teh peuh khawng ci mawk ta. Tua lai-in zong, tua lai-in zong khawng ci to ta. Tua ahih mana 1000, 2000, 3000 man a zong kitot theih maw? Pek 10 man thu pen tua ahih man nupa kalah buaina a pian ciang i kikal ah tua buaina hong lut hamtang e. Hong lut tak ciangin, aw ken, nang hang hi kici lo ding, kei muh dan maw kici zaw ding maw? Kei ngaihsut dan maw kong gen thei diam ci-in ah, nang ngaihsutna ci loin kei muh dan hih bang hi, nang bangci-a na mu tam maw kici thei leng, a tangpi a buaina hong tun ciang hehsa kiho i hih cianga, a tangpi a i kiho dan peuhpeuh pen nang tua thau tua zah hong kap na hih leh ken zong kong kap nading a vui a, a khauh deuh hong zong dih ning e kici hi leng kilawm maw? Kong dawn ek nading khawng kici thei e. Tua banga kicih ding phatuam lo. Nupa pen kinasak lo dingin, ngaihsutna kibang lo ahih manin ah i ngaihsut dan, i et dan kibang lo ding mah hi cih telsa om leng nuam e. Tua i telna munah holim thei leng, kei muh dan kong gen thei diam, ken hih bang hoih sa zaw vengin nang pha na sa diam ci-a i kiho theih leh kilem loh nading om lo a ci kei ve ua. Hih tawh kisai pen U Pau pana ka sin hi maw? Amah family a innkuan kiho dan pen amau awsang zang lo, a lungkim kei leh damdama kigente ve. Tua ciah na a siat khit ciah kitaigawp lo. Ko innkuan khankhiat dan pen i lungkim kei leh kitaigawp. Tua ciah kilungdam pah, kimaisak pah cih hi. Aman tua pen hong hilhhilh ahih ciah tampi ken ka nuntakpih. Tua ka kiten khit sawt lo a nauten van siasak hiam, ka teeknu bangin van kiasak leh a spa maihhuai sam e, pilvang deuh lecin hoih ding hi a kicin mi lungsim kinasak ei. Lah tua a sia pen hong pai kik nawn lo. Tulai pen ka tawldam mahmah bel, bang hiam khat hai khat kiasak leh zong taten, i teekten amah innsung kem zaw ahih ciah, i dim hih ka na kiasak kha cil, phamawh kei nu, a thak leina ni. Aman zong a kiasak ut hi lo i pi. A khut kip lo lo ahih ciah na kiasak kha e. Tua pen U Pau pana ka sin, kisin thei hi. I background pen kihi thutthutte hi leh zong kei bang na bat khak uh leh. Tua pen lam ka pau hi ei, thutthut pen. Hi vatvat a cihna hi maw? Hi vatvatte i hih leh zong kilungduai thei hi. Pasian tawh i pankhop nak leh maw? Tua pen dam lua e. Tua ciah i bang hia, i pasal bangin, tuni i meh al sam e, ahih kei leh ci tam sawh lua teh bang hong cih leh, ka sawh tawm ni pen hi a va cih teitei ngai lo. Oh, sorry peuhmah ei. Ei le ei kisiamtan lo ding e. Sorry peuhmah ei. A kik ciah a tawm deuh na sawh kha ning ci leh lungkim mahmah ding ei ve. Ahi zong ei le ei kisiamtan nuamin tua cianga kitotna piang zel e. Tua khat kisam mahmah ei. Tawm sawh lecin al lo, hih zah a al lo ding hi a kicih nop mahmah ei maw? In a banah tua tate kepna pen ka nih uh a kemkhawm maw? In a diakdiak a, khalna ka piak uh ciang zong ka nih uh a piakhawm. In tua ciang khalna tate a neu lai-ah a kitai ciang zong, ka nih mah uh a tua pen kithukim a, a pa hih, a nu hih pen tua kithukim a, kemkhawm maw? In tate na ka nupa kal uh ah bangmah a tuam a hong hih thei lo cih a tel ding uh deih e. Tua a hong hih sawm gige na khat uh tun amau zi khawng nei ta in picing ta uh in, amau khasum tawh nungta ta uh in ah, ahi a, a tangval no lai khawng uh ah sum hong nget nop ciang, A nu phone lo uh ei ve, kei hong phone gige uh ei ve. Pa na dam hia ci. Dam mai ngei, bang a bawi ci ze. E maw pa, sum kisam sim hi veng aw, ci e maw. Tua sum kisam sim pen kei nem zaw ka hi cih thei uh ei ve. Sum ngetna dingah a nu pen ngen leu, a nun, tua ni a kong khak pen bang tenga zang khinta na hiam ci ding ahih cianga, ken a nun khak in khak kei ta leh ken bel za phot e, ngai phot ka hih cianga, pa, sum kisam sim hi veng aw, i tate khawngin hong hoih hopih deuh ciang bel sum hong ngen ding zong hi mai thei. Tua cianga, aw, ai maw, na nu tawh hong kiho nu ngei ci kei ve ken. Na nu tawh hong khak ni ngei ci ngei lo. Na nu tawh hong kiho nu nginah a kisap danin hong en nu ngei cinah, na telsiam hia ci, telsiam ci e maw. Tua cianga Dimnu tawh kiho e. Tua kikal khawngah zong, ken khak ni ka cih ahih mana cihte pawl dana pai lo ve. Pia sim cih zong nei lo ding. I piak sim cih khawng zong hoih lo. Na pa theih loh kalin cih khawng tuate damna hi lo. Na nu theih loh kal cih khawng zong damna hi lo maw. Tua ahih man i taten zong i theih loh kala, i kikala vai nei thei ahih maninah, tua pen vai khat zong pa theih loh, nu theih loh a, ko pum khat ka hih manun dingkhawm hi ung cih a tel ding uh deih e. Tua ahih man itna khawng, maisakna khawng, tua ciang a neu a kipata, sorry, hih genkhial kha ing, ahih kei leh hong maisak in cih khawng, tua pen amau zong sinsak in. A neu lai uh bang, ka u in maisakna hong ngen nai kei khawng kici thei e maw. Ei kiangah. Tua mah bangin ka nau in maisakna hong ngen nai kei cih khawng hong gen thei uh e. In tate pattahna pen nih mah a sepkhop ding hi, a ci kei ve ua. Hih gen ciah nute kiangah zong, nute thusinna saninin na genin, paten zong na za leh ka deih mahmah khat bel, tate pattahna, pa, i ngaihsut dan kibang lo, i pattah nuam dan, i khal nuam dan a kibat loh ciah taten thu mang lo e. Tua hangah i nupa mah kithukim ding. A tangpi ah i background pen, i khankhiatna, i nu le i paten hong kep dan pen i inn sungah kipualut ei ve. Pasal in zong pualut, a zi in zong pualut. Tua hangah a paten, na nu le na pan hong khal danah na tate khal nuam. A numeiten zong i inn sung amah nu le pa khankhiatna, nu le pan a khal dan a khal nuamin, i ngaihsut dan a kibat loh ciah tate buai ei ve. Tate pen mangthang thei. Tua ahih maninah, nupa mah a kiholim dingin i taten, bangah i khalna i piak ciah, gentehna vakkhiat ding, nai bang zahtan vaksak ding cih bang. Mi inn a giah ding hong nget ciangah phal ding maw, phal loh ding cih khawng. Ahih kei leh a thuman loh ciah bangci tai ding cih khawng. Tua pocket money bangzah pia ding cih khawng, bang na semsak ding cih khawng, innsung vai ah maw. Tua khawng khalnate pen ei nupa kiholim dingin, gentehna in pasal nupa a kitengtung, nungak tangvalte bang a kitengtung, ta neih ma pek pana kiho ding. Ta hong pian leh i tate bangci khal ding, a diakah tano nei laiten bangci khal ding ci ding, a pan kei background ah ka nu ka pan hong khal dan pen hoihsa veng aw cih point khat le nih hong gen ding, a zi in zong gen ding. Tua ciah thusinna pana i zak hoih i sakte, tua cianga i laibu i simna pana hoih i sakte, tuate kaikhawm dingin ei inn sunga ding, na pa inn sung hi nawn lo, na nu inn sung, numeite inn sung hi nawn lo, no innkuan inn sunga dinga tate pattahna maw, bangteng zang ding cih a lopi zang kigen kiholim khawm unla. Tua inah thukimna khat nei leu ciang ken bel, thusinna India lamah ka gen uh ciah pawlkhat in a point 10 bang gelh un frame ah tak uh ei ve. Maw? Inn sungah gelhsa tak. Tak un. Hih inn sungah i zuih ding hi, hih teng hi. Gentehna in, nitak sima, banga, innkuan thungetna khatvei beek an ne khawm ding. Tua ciah kha khat a khatvei vak khia khawm ding. Ahih kei leh kum khat a khatvei family vacation nei ding cih khawng e. Zin khawm ding maw? Tua khawng neih leh family in i zuih maw? Tuate bang i gelh leh tampi i taten zong mu. Tua khit ciangah nu le pan zong mu. Tua in tampi hong guide e. Hong makaih ahih cianga tuate a vekin bel zui khin, i zuih teng zong kigelh khin thei lo. Khat veivei hih pen i zuih hang phatuam lo cih i theih leh khek thei e, khek theih lo hi tuan lo. Tua dan deuh i zuih leh tampi phatuam ahi cih zong hong pulak nuam ing. Tate neu lai-ah mi na giaksak lo kai ve ua amau. Giak nuam, giaksak lo. Bang hang hiam cih leh ko muhna mah lum leu deih. Tua ciang a lawmte teng uh, a sangkahna munah lawmte teng uh, kalate hi-in thu um lo hon ahih manin ah, amau tawh kikhawl veve ding, amau zong lawm ngai ahih man, tua kikhawl veve ding pen inn ah kikhawlsak zaw, a lawmte uh ko kiang hong paipih zaw. Tua hileh amau bang sem, inn sungah bangteng, tua a kikholhna uh pen inn sungah neisak thei ka hih manun, tua bangah khualzinpih kai ve ua, ka tate ua kihel kai ve ua. Inah la a deih nangawn uh telpih sawmin, a hoih le hoih lo zong telpih ta ken. Hong khangno to uh ciang mikang la a deih uh bang ciang ken, tua a la pen, a lyrics kici maw, a lamal pen ngaikhawmin, hih pen man kei, ngai lo ding ci, hih pen ngaih theih ding ci-in ah telsak. Tuate khawngah, Khristian la cih loh khat zong ngai lo ding ci sukpak leng a kizo zong hi kha thei. A iang amau sangkahna, ahih kei leh a pualamah na ngaingai lele. Tua ahih manah a siang le a siang lo pen khen ding ci-in ah amau nuntakna kihel sawm e. In ka thugenna khat ah zong, khangno le music cih thusinna pi ai. Ka tate nih uh zong tua lai kihel e. Tua ciangah tua rock music maw, pop music a tumte, amau a hoih lo nam 11te a, hih teng pen, hihte pen a la uh, a gentehna-in tua Stairway to Heaven cih khawng, AC/DC te, tua ciang tua Hotel California cih pen, The Eagles te lasak pen bang, a music hoih luai ve, Hotel California bang. A plucking bek a tum uh hi in ah, a la pen na ngai le uh cin, na a sungah a Hotel California pen hotel hi lo in ah, satanic biakna hi ve. Satan-te biakna a lapi uh hi in ah, tua bang taten zong na ngai nuam ding ahih man, ken tua bangte pawl, satanic, zahmawh la, ahih kei leh hiamgamna la cih khawng, tuate paihsak e. Ahih leh tua khangno thusinna zo ki-ap ahi ve, khangno teng. Ka tate nih uh zong ki-ap e. Inn a tun uh ciangah, Daniel pen in ah, Gin Sian Mung pen in ah, la kei theih lo a 18, a computer sungah a na koih sim na na om dan ahi ve. Amah zong ki-ap ta ahih tak ciangah tua phiat ding maw, delete ding. A nau zong sam in ah, aman a nau in gen e, i maw pa, ka u maw tua a delete ding a mek ma a khitui luang liang ci e. Khangnote vai mahmah maw. In tua bang ahih manin ah tate kepna khawng ah zong tua bang a kihel to maw. In, a tua bel a tuam in ah, hong sau lo kha in cin. Hiah, teekte, mote, ahi bek hi loin i sung i pute tawh kikal ah, ko ka nih vua ka hanciam khat uh pen, ama lamte zong a ding a, ahi theih tan a thupha hi ding, thungetsakte hi ei hi ding, amau a ding a Topa min mah tawh thu a ngetsakte hi ding, tua mah bangin ah kei lamte zong, thu ngetsak, thu ngetpih ding hi ding, ci-in ah, tu hun tak ciangin ah ko a ding bang a tua Doctor Samuel Mungpu bang, amah thu hong na ngetsak tangtangte khat hi in ah, thungen mi zong hi. In amah tu laitak Africa sem in ah, tua bangin, siavuan hi maw. In ah, tua bangin thu hong ngetsak taktak honpi khat om ahih man, amau lam, kei lam cih bang ahi zong, tuate a ding a, a lang tuaktuak a, ahi thei tan ah, hi gige zo lo thei, a iang ahi thei tan ah thupha hi ding cih pen hanciam hi ung. Tua zong ka hanciamna uh hi. Thu ngen khawm maw. In ah khat le khat tha kipia tuah in, Topa min mah tawh, nang a dingin zi hoih, pasal hoih a dingin ka hanciam hi. Na pasal ka hih pen hampha ka kisa hi cih tua lungsim tawh tha kipiak tuahna hi. In tua tan khawng gen khawm leng hoih mai thei maw. In ah, tua pan a khat hong behlap ning in ah. A laibu pen The Myth of, myth cih ciangin ah a taktak hi lo cihna hi ve. The Greener Garden, lopa, no huan sungah lopa sang na innvengte lopa pen hoihzaw sa gige cih Mikangten lung tua paunak khat nei hi ve ua. Nupa khat pen a zi lungkim mel lo in ah, aman ah bang le bang le hih tawh ka kiten sang kikhen zaw le hong hoih inteh cih lungsim nei. Counselling dinga tua amau counsellor Mikang gam khawngah tua nupa kal thu bangci ding ci a counsellor pen om den ahih man tuate kiangah va pai ei ve tua nu. Tua cianga tua a counsellor pa in ah kiangah hih ci a ci ei ve. Ka pasal pen kikhenpih sawm ing. Ka kikhenpih cianga na a sak mahmah theih nadingin, na a sak vilvel nadingin ah bangci ding ka hiam ci ei ve. Bang ciang khen sawm na hiam a cih leh tu ban kha nih zawh cianga khen sawm ka hi ci ei ve. Na a sak mahmah ding na deih leh maw, a thusim hong hilh ning ci ei ve tua counsellor pan. Bang hilh hiam cih leh zum pana inn hong tun ciangin ah a mawtaw pan hong kumkhiat ciang, na muak inla, a van na laksak inla, a tuni na vai a nuam hiam ci-in na hopih inla, tua ciang inn sung a lut ciangin ah coffee maw a duh pen khat tawh na dawnsak inla maw. Tua ciang zingsang a thawh ciang zong a van khawng kithawisak inla, tua a van pen a mawtaw tan a va khai inla, good day, sun pha maw, nuamtakin na kah o khawng ci-in ci ei ve. Tua ciang Sani ni khawng in ah a an duh theih ding nam nang thei ta ding na hih ciang tuate huansak inla, tua bangin hih lecin kha khat le a lang peuhmah tua bangin hih leteh. Tua zawh ciang nang hong khen ning ci leteh, ka laisai na sa mahmah ding hi ci ei ve. A man zang ka laisai tua hoih ngel mah ei. Ma, ka khen cianga kuaman la muak nawn lo ding, a an kuan huansak lo ding, a van kuan kithawisak lo ding. Ko Lamkate pau hileh cawh mahmah ding cih khat nei kai ve va. Cawh mahmah ding cih ciangin ah na sa vilvel ding, ma, kamsia kisa mahmah ding cihna hi. Tua pen ahih leh kal nih khawng cianga a pasal in, hih ka lawmnu in ah hih banga ka van hong sang in ah maw, ka duh ding, ka deih ding, ka khedap ding, ka vai ding hong saipih ahih ciang ci-in a lawmpa zong paak khawng a lawmnu hong puak. Amah zong lungdam ta ahih cianga maw, paak khawng peuh hong puakin a sepna pan. Tua ciang a office pana, ei, tuni na manlah lua hia, i tate kep haksa lua kei maw, ci. Tua bang khawnga hopih in ah a pasal lam pana a zi pen in ah tua banga limtaka na a sak vilvel nanga ahih pen lawmpan thah nuam na sa lua ta ahih cianga bang phone thite hi tuak. A lawmnu in ah, kong khen ni ciang hih teng bei ding ahih ciangin ah maw, na sa ngel ve teh ci sim in. A yanga tua kha khat le a lang zawh cianga a lawmpa in zong ama a lawmnu duh ding coffee khawng puak ta e, a zum pan. Tua cianga sumbuk khawng zong paipih in, nidanga a tonkhiatpih ngei loh pen a pai dih o, vakkhawm dih ni ei khawng ci ta in. Tua kha khat le lang a tun tak cianga tua a counsellor pa kiangah tua nupinu va pai kik ahi ve. A counsellor pa in ah, aw, tun kha khat le lang na tung man maw? Tun na pasal na khen nuam hiam a cih leh, khen nuam nawn lo. Bang hanga khen nuam nawn lo na hiam cih leh, amah bang mu nawn kei ning ci hi. Tua in hong etsak pen maw, na tampi ei lam pan pan peuh leng i zi zong hong a hoih nuam lo na hi lo, i pasal zong a hoih nuam lo na hi lo. Pan vet kei ning i cih mana i lawm in zong pan vet lo ahi ve. Kidek tuah vet leng maw. Shillong ka omna uh, kum 10 ka omna pen uh khuavot gam hi. Phalbi ciang banga vot mahmah. Khat veivei bang tua tui pen, tui lawng sik a hong pai, tua pen vot lua ahih man a tui na khal thei. Tua banga votna nupa kitawng kha in ah, a zi in ah an nek zawh phet kitawng kha ahih cianga hong lupsan ning ei ci in ah, amah pai vauvau in ah va lum. A lum bek hi lo in ah a banglam na nga maw. A banglam na nga in a puan pen hih lamah a pasal lum ding ahih cianga a banglam na nga in hoih taka ka liangkham loh nading ci-a na kithawi in ah, a ngaihsutsut cianga zong na ihmu thei tuan lo ve. A lawmpa pen in TV khawng en in ah, ngak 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 in nai 10 sat ta. Nak ihmut mahmah tanteh ci-a amah zong damdama va pai-a a lup sawm leh, a lup leh amah a lawmnu pen tang vet lo ahih cianga ihmu hi inteh bel ci. A yang nawk ngam lo ve, va lawng kha ngam loin aman zong a langlam nga in ah a kikal ah huih vot hong lut ci e maw. A hang bel kinawk ngam nawn lo ahih cianga huih vot in ah vot lua ve aw ci-a, koi maw a bang ci, sih le sih, man le man, ihmu takpi maw ci-a a et leh a lawmnu zong na kelkal ci e maw. Tua i nupa nuntakna hong gelkhial kha ing ei. Hong cikhial kha ing ei. Ai kei mahmah ken cikhial kha zel hi veng aw. A kei le hong genkhial kha pah kha pah ing ei. Hong maisak o. Kici leh a dam khin pah ding ei ve. Puan khawng kikang tentan lianga khau kikaih lah hi lo. A yanga tua banga zanpuan kangte ta a lup zong lemmel lo ve. Tua i man tuni taka i gen nop pen Pasian itna sungah bualkhawma kimaisaka kong it hi kici a, nang tawh kitenkhak kei khankhat nuntakna hampha lua ing kici tuah dingin ah Topa Pasian in thupha hong pia ciat ta hen. Ahih leh ding ni.